hintuna pero waray kami deed of sale. May ada ako ebidensya nga fully paid ang akon pagpalit hantuna pero diri lagyap ginahatag ha akon ang titulo. Magaano ako? Pwede mo kasuhan ang nagbaligya ha imo in breach of contract for specific performance ha ilarom hit Article 1403 hit Civil Code of the Philippines. Kung waray kasuratan it pagbaligya hituna, diri ito pwede mapatuman. Pero kung may ada ebidensya han pagbayad, pwede kumadto ha korte para i-enforce ang kontrata. This is Attorney Camille Villasin, your attorney on air.